Peter Thang nih nizan ni live a chimmi a bia base in van chim si ahcun tutan ah hin zeitindah a nau le pawl le amah a party pawl le a kuttang ummi pawl zeitin zeitluk na influence a tuah kho hna lai, zeitluk na agreement an tuah lai cu, meeting biachanak an tuah lai cu ka thei lo nain Peter Thang nih chim ning bang ka zoh sin a kir ṭhan ai tim. Tu ah kan sung zong ah ka kir bak lai ti kha ai timhmi si ko. A pakhatnak sa cu a chimmi kha le a pahnihnak sa cu a chimmi kha kir ṭhan ai timhnak kong zeitik hmanh ah no ka soh bak lai lo ti kha ai timhmi si. Chin timi le an phone tungah kan nih Falam te a chim lengmang mi Falam holh hi hlah maw, influence tuah kan tu duh Chin pi ne pi khla maw influence tuah tu nak hi a caan ahcun ka ruat ti kha cu keimah pumpak ruahnak cu capo biatak in mu hi hi hmang ter hna la kan duh nga ti nak hi ka ruat tawn i hruaitu pakhat biachim ah khan cun kha bantuk kha cu amah pumpak zong si kho men mi si, an dihlak i an party i an ruahnak a lem theng lai lo. Sinatein tu ah kan nih nih kan ruah hnga ding mi cu kan dothlennak kan pantai kan phak kho hnga ding caah nizan a fiang tein a chim ko caah an president pakhat nih bia chim mi cu hmual a ngei tuk mi, sullam a ngei tuk mi si tikah mipi nih zeidah kan duh timi kha i fiang u selaw, emotional hoi ti bantuk, emergency hrawnghrang hoi ti bantuk lawng khi si loin kan dothlennak khi khi constantly tein ti punghman tein a kalmi thazaang khi ngeih kan herh cang tiah ka ruah.